Уӕрӕсейы паддзахадон премийы «Золотая маска» премийы лауреат, автор, сценограф, театр Арвайдӕны нывгӕнӕг. Райсом йе сфӕлдыстадон ӕмбырдгонды презентаци уыдзӕн Ходы Виолайӕн. Мадзалы программӕйы архайдзысты зарӕггӕнджыты паддзахадон къорд «Алани», йӕ аивадон разамонӕг ӕмӕ дирижер Кокойты Агуындӕ. Равдыст фенӕн уыдзӕн лӕвар. Ходы Виола схъомыл сфӕлдыстадон бинонты хсӕн. Йӕ фыд зындгонд скульптор Ходы Николай, Уый бауарзын кодта чызгӕн сфӕлдыстад. Ходы Виола Ирыстоны ӕмӕ дунейы цӕрджытӕн балӕвар кодта национ аивады ног фӕзилӕн театр Арвайдӕн. Йӕ равдыстӕн ӕмбал нӕ уыд, аивадуарзджытӕ сын стыр аргъ кодтой. Труппӕ йе сфӕлдыстад лӕвар кодта Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты, суанг ма архайдтой Европӕйы егъау фестивалы Эдинбургы. Специалисттӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ: Ходы Виола культурӕйы къабазмӕ бахаста Стыр ӕвӕрӕн аивта театралон дунейы уынынад. Йӕ цардӕй ахицӕн 2015 азы.